Владимир Гройсман сегодня, перед тем, как отправиться на место трагедии во Львовской области, выступил на коллегии Минсоцполитики в Киеве. Там Гройсман назвал приоритетные задачи правительства на 2017 год. Это реформа здравоохранения, судебная, пенсионная, децентрализация и прозрачная приватизация. Премьер-министр отметил, что самый сложный вопрос – это пенсии. Здесь, по мнению Гройсмана, нужна новая модель пенсионной системы. Кабмин над этим работает. Уже через несколько месяцев представит свой новый взгляд на эту реформу. Перших два місяці. Саме головне, нам з вами потрібно побороти бідність в нашій країні. Зробити все для того, щоб пенсійна система почала боротьбу з дефіцитом, а ви знаєте, більше 140 мільярдів гривень сьогодні дефіцит пенсійної системи. При тому, що 80% українських пенсіонерів живуть в бідності. Зміна цієї системи дасть можливість нам відновити справедливість.